Köstebekgilleri bir sürpriz bekliyor. Perili orman bizi bekliyor. Köstebekgiller başlıyor. Geçirmelerini diliyoruz. Köstebekgiller Perili Orman filmi biraz sonra sizlerle birlikte olacak. Ama önce ben ve rol arkadaşlarım buradalar. Bir iki cümle söyleyeceğiz size. Ben Kent Meydan Alışveriş Merkezi ve Anneler Derneği'ne çok teşekkür etmek istiyorum bu organizasyonu yaptıkları için. Çocuklar bizim geleceğimiz, onlar bizim düşlerimiz, bizim hedeflerimiz, onlara yapılan her türlü yatırım çok önemli. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bursa'da küçük dostlarımızla, küçük arkadaşlarımızla beraber onlar için yaptığımız filmi izliyor olmak mutlu ediyor bizi. Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Umarım bizim severek yaptığımız şeyi sizler de çok seversiniz.